Kommunimut qineqqusaartitsineq nangillugu tamatumuuna partiit Kommune Qeqertalimmut qineqqusaartitaat apeqqarissaarfiginialerpagut. Aasiaat imaluunniit Kommune Qeqertalik tassaanerarneqartarpoq Avannaata Isaariaa. Tamaani aamma kommunimi allaffissornikkut aaqqissuussineq Tulluarsagaq qinigaaffimmi uani eqqunneqartoq ilisimaneqaataavoq. Aammali naatsumik oqaatigissagaanni inuussutissarsiornerup iluani annertuumik ineriartortoqarsimanngilaq. Tamakkuupput ualeq manna oqallisigisassatta ilamininnguit isiginnaarluarisi tusarnaarluarisilu. Siullermilli borgmesterip kommunimi unammillernarnerpaatut isigisaa, tassa meeqqat inuusuttuaqqallu pinerluttunngortarnerat aallarniutigeriartigu. Kalaallit Nunaanni politiit ukiumoortumik nalunaarutaanni siornamoortumi takuneqarsinnaavoq Kommune Qeqertalimmi meeqqat inuusuttuaqqallu pinerlussimasut 26 nalunaarutigineqarsimasut. Siornaammut 2019-imut sanilliullugu pingasunik ikinnerulaarput. Ane Hansen, kommunissinni ajornartorsiutaanerarpatit ukua taakkartukkakka sunaana iluatsissimannginnassiuk taama inissisimasoqartoq? Siullermik najuuttut tamassi isiginnaartullu tikeraagullu Kommune Qeqertalimmut tikilluaritsi. Kommune Qeqertalik nutaajuvoq, ukiut pingasut qaammatillu pingasuunngitsulluunniit aatsaat ingerlassimalereerpugut. Kingornutagut quarsaarnarsimaqaat. Sumiginnaaneq annertooq takusimavarput. Sulisimavugut ulloq siullerli qatserisuusilluta, suliassagut amerlangaarmata, angummanniarsaraluta. Taassuma ingerlanerani aamma misissuisimavugut ajornartorsiutigit qanoq anguniarnissaa siunertaralugit pilersaarusiorluta. Aammalu meeqqat inuusuttuaqqallu pillugit kommunalbestyrelsi suliaqarsimavoq, tassa siunnerfik, sulititsilluta siorna aallartissimavugut meeqqat inuusuttullu atugaasa pitsaanerulernissaa siunertaralugu. Meeqqat atuarfianni angusat appasippallaarisimavagut, aammalu meeqqat atuarfianni paasissagut quarsaarutigisimavagut ilaatigut meerarpassuit ullormut atuanngitsoortartut amerlammata. Taamaattumik tassa uani meeqqat pilersaarusiortitsivugut. Pinerlinniartartut eqqartorpagut. Sunaana iluatsissimanngimmat taama kisitsisit taakkartukkakka amerlatigisut? Tassa qulaajaaffigivagut taakkortai. Takusinnaavarput meeqqat inunngorneraninngaanniit meeqqerivimmi meeqqat atuarfianni atualernerminni ajunngitsorujussuarmik malinnaaffigineqartartut angajoqqaaninngaanniit taava aamma pisortaninngaanniit. Taava meeqqat tredje trinimi pigaangata suna pinerpoq katattuussineqartarsimapput, taanna tamatta oqallisigisorujussuuarput. Tassani aaqqitassaqarpugut kommunitut aamma nuna tamakkerlugu. Ataqatigiissaarinerit inatsinnit tunngaveqarnerit assigiinngitsut innarluutai takussimavagut, taamaattumillu aamma taakkua aaqqeqqullugit inatsisartortatsinnut. Amerliartuinnassanngippata taakku taakkartukkakka qanoq iliorniarpisi naatsunnguamik? Tassa allannguinitsinnut aamma peqqutaaqataapput eqaannerusumik siulernissarput siunertaralugu allannguissimagatta. Sulisugut tamarmik meeqqanik inuusuttuaqqanik sullissisut imminnut ikioqatigiissinnaalernissaat angusimavarput. Taannalu malunnartumik kivitsineruvoq. Aamma ilinniagaqarnerit eqqarsaatigalugit taakkua aamma iliuuseqarfigivagut. Meeqqat ingammik, Tassa naatsunnguamik oqaqqulaarakkit, qujanaq Ane Hansen. Enok Sandgreen, ilissi qanoq uani meeqqat pinerlunniartartut amerliartuinnassanngippata qanoq iliuuseqaqataassavisi? Tassa isumaqarpugut qaasuitsup pisuutiinnassallugu tunngavissaqarata. Tassa uatsinniippoq akisussaaffik, taannalu tigusariaqarparput. Tassa suliniarneq kingaappallaamik ingerlasimasoq takusinnaavarput. Taamaattumik pingaarutilerujussuuvoq akiuiniarnermi ilaatigut unnukkut angalaartartunik pilersitsisoqarnissaanik Siumumi sulissuteqassagatta. Qanoq piaartigisumik? Qanoq piaartigisumik? Soorunalimi kommunalbestyrelsimut isissagutta, sulineq aallartippat isumaqatigiinniarnerillu piareerpata suliat tamakku tikissuagut. Kisianni pingaaruteqarluinnarpoq nakkutigineqarlutik aamma illoqarfimmi inissisimanissaat aammalu oqareernittut angalaartartunik pilersitsinitsigut taamaalilluta periarfissamik aamma atuilissagatta inerterisinnaanerit allallu aammalu angussisinnaanerit piusut pilissammata taamaattumik pitsaasumik sullinneqarnissaa anguniarlugu sulinissarput ingerlatissuarput soorunami. Naleraq, ilissi meeqqat inuusuttuaqqallu pinerluttartut amerliartuinnassanngippata aaqqiissutissaq, suua? Aap, tassa Naleqqap soqutiginerpaasarivoq amigaartagut. Meeqqanut ukua aqqutissiuutassagut malingasiuimmannut innuttaaqataaniarutta uatsinnut inuppalaartutut inunnik kiinnersinnaaneq aqqutissiuuttariaqarparput. Taava taamaalilluni meeqqat sammisassaat eqqaassagunigit Naleqqap imatut soqutigisaritigivaa, aap, sammisassaartitsiniarnermut sumulluunniit atuarunnaarnerup kingorna imaluunniit inuusuttuaqqat sammisassaartitsiniarnissamut aqqutissiuunniarutsigit innuttaaqataassagut kommunimi qanorlu sunissarput aqqutigisariaqaratsigu. Qujanaq. Demokraatit, ilissi maannakkut tassa kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitaqanngilasi, isissagaluarussi aamma maanna tassa borgmesteriusup ajornartorsiutitut annerpaatut isigisaa qanoq iliuuseqarfiginiarpisi? Siullermik isumaqarpunga pingaaruteqartoq oqaatigissallugu 2019-imi borgmestererput nalunaarpoq ikiortariaqanngitsoq Kommune Qeqertalik. Kisianni taassuma kingorna MIO saqqummiussivoq oqarluni Kommune Qeqertalimmi ajornartorsiutit ima annertutigisut paqumisunneq ima annertutigisoq allaat pisortanut saaffiginnikkaluaraanni ilaqutariiaakkaanni taava suliassat ingerlaqqinneq ajortut. Taanna oqaatigeqqaartariaqarpara isumaqarama akisussaaffimmi allamut tunniussuinissaminngaanniit iliuutsit namminneq qiviarneqartariaqartut. Aaqqiissutissamut tunngatillugu. Aamma una eqqaasinnaavara ikiortariaqannginnermik oqartoq kisianni ippassaq takuarput innuttaasoq pisariaqartitsisoq. Taamaammat taanna isumaqarpunga sukkanerpaamik imannak aaqqinneqassasoq. Innuttaasut nukissamikkut pisariaqartitsisut ilaqutariinnik nukittorsaasunik familiekortinik taaneqartartunik pilersitsivigissavagut. Piumappata ikiorneqarnissaannik aningaasaqarnikkut misigissutsitigut tamakkununnga tunngasunik nukittorsaasussat pilersissavagut. Taassuma saniatigut meeqqat sunngiffimmi ornittagaanni inuk tatigisaq pilersissavarput, ullumikkut meeqqat sakkortuumik imigassamik ikiaroornartumik atuinermi peroriartortut artorsaateqarmata nipangiinnarlutik pigimmatigit. Aaqqiissutissaq suussava? Tassa taakku eqqartorikka. Sunngiffinni ornittakkani sulisooreersut atorluarlugit sakkussaannik tuninissaannik aqqutissiuutissavagut, meeraq angajoqqaaminik toqqissisimanngikkuni sulisumut tassunga oqarsinnaaniassammat artorsarpunga ikiulaannga. Taava ikiuisussap nalunngittariaqarmagu qanoq iliorluni una meeraq aqqutissiuutissanerlugu. Demokraatinut qujanaq. Ane Hansen, tassa Demokraatit imatut oqariartorput, ukiut arlalialunnguit qaangiuttut neqeroorfigineqarpusi ikiuuttussanik, tassa meeqqat inuusuttuaqqallu eqqarsaatigalugit ikiuuttoqarsinnaasut, tassani tassa naaggaarpusi. Isumaliunngilasi uani meeqqat inuusuttuaqqallu pinerlunniartarnerat eqqarsaatigalugu annikillisaataasimasinnaagaluartut suliniutit taamaattut ikioqqunissinni? Imaluunniit ikiorneqassagaluarussi? Tassa ikiorneqarnissamik qallunaat naalagaaffiat takkummat, uagut sullillatsigit taamannak oqarlutik. Uanga pissusissamisoortorivallaarnikuunngilara pissutigalugu kalaallit namminersulerusukkatta aamma nammineq ajornartorsiutigut, ila aaqqissinnaasariaqarpugut, aaqqinniarsinnaasariaqarpugut siullermik. Taava tikkuakkakka uanga allaasimapput. Qallunaanik immaqa kulturitsinnik ilisimasaqarpallaanngitsunik sivikitsuinnarmik maaniittussanik tikisitsinissaminngaanniit ajornartorsiut una aaqqikkuneruarput politeeqannginneq soorlu Kangaatsiami. Taanna ajornartorsiutigisorujussuugatsigu meeqqat kinguaassiuutigut atornerlunneqarsimanertik pissutigalugu saaffiginnikkaangata Sivisoorujussuarmik utaqqisinneqartarput, suliassanngortitsigaangatta misissuereerluta, ukioq ataaseq tikillugu utaqqisinneqarsinnaasarput meeqqallu atornerluisertillu najugaqatigiillu, illoqarfeqatigiillutik, ullut tamaasa takusinnaasarlutik. Taanna assorujussuaq anigorusupparput. Taavalu aamma eqqartuussiviup sulinera. Taassuma aaqqinneqarnissaa assorujussuaq suliassatut tikkuarsimavarput siullertut. Taava ajornartorsiuteqaleraangatta ikiortissarsiortarpugut Socialstyrelsimut, aamma tassani ikiortissarsiarisartakkagut isumaqarpunga pitsaanerusut, kalaallisut oqalukkamik kulturerput nalunnginnamikku, taava ikiugasuarsinnaanerat sukkanerujussuulluni. Massakkut paasisarput unaavoq soorlu Danmarkiminngaanniit qallunaanik tikisitsimasut. Oqalutsit saniatigut imminut paasiniarsarineq taanna ajornartorsiutigisara taavalu paasivarput kulturi taanna annikittuararsuusoq. Naaggaarsimasusi. Assut ilissi kommuni ataatsimiittarfissuani issiaviit ilaanni ingissagussi meeqqat inuusuttuaqqallu pinerluttartut amerliartuinnassanngippata qanoq suliniuteqarniarpisi? Ja, tassa taanna takornartaanngilaq ajoraluartumik. Ukiorpassuit qanga pineqaatissinneqartartut nunaqarfinnut. Ullumikkut kommune Qeqertalinngormat aatsaat ajornartorsiut taanna pinngunngilaq. Ukiorpassuit kinguaariit ingerlanerani millisarlunilu allisarpoq. Aamma qularnanngilaq ukiuni tulliuttuni aamma pisarumaartoq. Kisianni tassa pinngisarput tamaat minnerpaaffissaatinniarlugu isumaqarpunga assortuussutinagu suleqatigiissutigisariaqaripput. Tassa massakkoqqinnaaq Kommune Qeqertalimmi pigisagut neqeroorutaasinnaasut arlalinnguupput. Kisianni tassa soorlu ippassaq aamma Atassummi saqqummiinitsinni oqarpugut illut nappaqqammivarput. Iluatungaa suliarissallugu tullinnguunneqarpoq qinigaajumaartussanik. Aamma taassuma iluaniikkumaarput isumaginninnikkut sullissinermi pitsanngorsaanerit. Isumaqarpunga sulisunut allanullu soorunami atorluarsinnaavagut kisianni akisussaaffik angerlarsimaffiup iluaniimmat taanna passutaarneqaqqaartariaqarpoq. Angajoqqaat arsaaginnarneqassanngillat kisianni misissuiffigalugit sutigunukua tapersersortariallit, sutigunukua neqeroorfigineqartariaqartut, imaassinnaavoq annertoorsuarniunngikkaluartoq iliuuseqarfigineqarunik nukissatik atorlugit qaangiiniarsinnaasut. Kisianni tassa taamaakkaluartoq annikillisissuarput angerlarsimaffiit peqatigalugit. Atassut qujanaq. Meeqqat sammiinnarallassavagut, tassa naatsukullannguani uani samminerini naggasiiartussuugut meeqqat pillugit. Tassa meeqqat illersuisuata tikeraarnermini nalunaarusiaq siorna saqqummersoq. Tassani inerniliunneqarpoq kommunip meeqqanik ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsisunut ikiuiniarnera arriippallaartoq. Meeqqat ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsisut kommunimit sukkanerusumik sullinneqartalissappata qanoq iliuuseqarniarpisi? Naatsukullaarannguanik akisaqattaalaarussi taava tullissaanut ingerlassaagut. Inu siulliusinnaavutit naatsunnguamik. Qujanaq. Tassa ajoraluartumik annaasimavarput qallunaat naalagaaffiata neqeroorutaa atunngitsoorneqarmat sulisorpassuit pikkorissarneqartussaagaluit pikkorissanngitsoorneqarput taamaalillutik. Uani MIO-p tassa nalunaarusiaa, MIO-p nalunaarusiaa aallaavigalugu oqaluppunga. Taanna sammigatsigu. Tassani suliassagut annertoorujussuit Qeqertalimut tunngasut nalunaarsorneqarput kisiannili itigartitsivugut tikisitsinissamut. Taanna pissusissamisoortutut inngilluinnaqqinnaarpoq. Aningaasarpassuit allanut atorpagut suliaqaleriataartariaqalernitsinnut. Naak naalagaaffiup aningaasarpassuit atorusukkaluarai ikiorluta aamma. Taamaattumik isumaqarpunga pissusissamisuunngilluinnartumik ingerlasoqarsimasoq. Aamma kommunalbestyrelse inunnik isumaginninnermut ataatsimiititaliaq qulaatiinnarlugu borgmesterip taamatut oqariartornera isumaqarpunga pissusissamisuunngitsoq. Paasiniaaffigisimasariaqaraluarpaatigut kommunalbestyrelsimi qanoq isumaqarnersugut. Taamaattumik annaasaqarpugut annertoorujussuarmik pikkorissaanissakkunnillu sulisunik. Qujanaq. Ane Hansen, akissuteqartilaassavakka. Peqqinnanngilaq. Ukua sassaqatitit eqqarsaatigalugit akissutaat tusareerlugit. Peqqissimilinngilatit imatut taama Ilumuunngilaq naaggaavissorsimasugut. Massakkut kommune tamattaalluta qarasaasiamik atortorissaaruteqarluta inunnik isumaginninnermut sullissinermut pitsanngorsaanermut ilaavugut. Danmarkip Kalaallit Nunaatalu suleqatigiissutaanik. Aamma pikkorissartitsinerit naaggaarneqarneq ajorput, peqataaffigineqartarput, iluaqutigineqarsinnaagaangata. Taanna taamatut paasissutissiineq eqqunngitsuuvoq, aamma immaqa malinnaasimanngimmat tunngaveqarnerulluni. Atassut ilissimi meeqqat tassa ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsisut sukkanerusumik ikiorneqarnissaat anguneqassapput, qanoq iliorniarpisi? Isumaqarpunga ukiuni sisamani imaluunniit ukiut pingasut sinnilaarlugit kommuni qeqertaliup ingerlanerani aatsaat taama pitsaatigisumik kommuni suleriuseqartoq, naak naammagineqanngikkaluartoq. Tassa imatut suleriarnikuuvugut kommune qeqertalimmi nukiit pigisagut, sulisut pikkorissut pigisagut, Qasigiannguaniit, Qeqertarsuarmiit, Aasianniit, paarlagiaatsillugit ilaatigut suliartorteqattaarnikuuagut. Pikkoringaarlutik paarlagiaallutik suliallu suusut ilisimareerlugit, aammalu piffimmi pissutsit ilisimareerlugit, suliat ingerlannikuuaat ullumikkumut kusanangaartumik naammassillugit. Ajortuinnaanngillat. Pitsaasortalerujussuupput. Taakkua sulinerisa kingunerivaat katsorsarneqartussat nalunaarsorneqareermata Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit ilaatigullu privatinik attartornikkut taakkua sullinneqarput, katsorsarneqarput, ilaatigut naalungiarsunnguanut allaat, oqartoqassanngilaq susoqanngivissortoq. Tassa sulinerit ingerlapput, kisianni tassa una oqaatigissavara aamma inerisaaqqissagatta nalilersueqqillutalu sulisut pigeriikkagut ullumikkut qiviartariaqarpagut. Taava sukkatsissava suleriaaseq? Tassa qularinngilara sulisugut aamma isumaginnittoqarfiit allallu eqqarsaatigalugit inuttoqqussutsimut naleqqussarneqarpata. Taava suliaq sukkanerusumik kivinneqarsinnaanngussooq. Aap, qujanaq. Atassut Demokraatit ilissi apereriarukkit, illit apereriarukkit, qanoq sukkanerusumik maannakkuminngaanniit sulisoqarnissaa pisariaqalissasoq qanoq eqqarsarpa? Isumaqarpunga namminiilivinnissaq meeqqat akilissanngikkaat. Qanoq aamma namminiilivinniaratta ikiortariaqartut imminerlugu taamanna massakkut allatut nammineq, nammineq, nammineq. Uffa pisariaqartitsisoqarmat allaat Tasiilami iluaqutigineqartoq naak oqaatsit allaagaluartut. Taamaammat assaat errortorneqassanngillat taamatut. Isumaqarpunga aamma siuliani oqaatigineqarpoq meeqqat pillugit immikkut immikkoornialunnata suleqatigiinnissarput oqariartuutigineqarpoq. Ilumoorpoq taanna aamma eqqaamaneqassooq inuttoqqortussuseq apeqqutaatinneqarsinnaanngilaq, pisariaqartitsineq apeqqutaatinneqartussaavoq. Naleraq ilissimi qanoq sukkanerusumik sullinneqarnissaa anguneqassappat iliussavisi? Aap. Sukkanerpaamik suleqatiginninniarutta allatut ajornartumik innuttaasugut uatsinnut, kiinnerluta uatsinnut qungujulluta suleqatiginnissarput tunngavilersortariaqarparput, aamma oqarfigisariaqarpakka kommunimi sulimasut pikkorissimaqaasi, aap, sumiluunniit kukkunngikkutta sulialuunniit suliassarput takusinnaannginnatsigu. Nersorpassi imatut uparuartuinianngilanga, kukkunngikkutta sulialuunniit aqqitassarput aqqinnaviannginnatsigu. Taamaattumik uanga nammineerlunga meeqqanut illersuut tamakku mattussagutsigit, aap, uanga nammineerlunga soqutigisariaqarpara inuuninni nammineerlunga uannut ilinniarsimannikkunngikkaluarlunga uannut ilinniarsimagama imaallaat massakkut qanoq inunnut oqariartorsinnaaninut kiinnerpunga, ataatama imatut tunivaanga, aap, sunaluunniit misilinngikkukkit takusassarinngilatit, tassa qujanaq. Kommunimi innuttaasut nukarlersaanniit angajullersat maanna saariartigit. Tassa Kommune Qeqertalimmi 65-ileereersimasut nunaqarfinni katillutik 71-iupput. Naak illoqarfiit tamarmik utoqqaat illoqaraluartut nunaqarfinni tamani utoqqarnut angerlarsimaffeqanngilaq. Assersuutigiinnarlugulu nunaqarfinni anginerusuneersut soorlu Attumiit Niaqornaarsumeersulluunniit Utoqqaat illuaniilissagaluarpata Kangaatsiamut tassa nuutsinneqartariaqartarput. Nuutsittariaqalersimasumut soraluaasoq tusalaariartigu. Maanngaanniit aallaqqaarami ajunngilaq, tassami malunnanngilaq. Taava Kangaatsiamut pigami sivittulaartoq, ningiuata oqaluttuunnikuugaminga, angerlarusulluni kamerpaluttartoq. Taavalu uannut aamma sianillattaasarami akkaara. Nuannarinagu utoqqaat illuaniilluni angerlarusulluni soorlu kamattutuni peqarluni. Soorunami oqimaappoq. Ila, nuannilliorpaluleraangat imaaliallaannaq ornissinnaanatigu. Eqqaaniassinnaanata. Tappingernikuugaluarluni nipigut ilisarisinnaagamigit. Taava eqqaminiikkaangatta toqqissisimalluni, ila, paasillugu eqqaminiittugut. Taava toqqissisarami. Vera Lundblad taama misigisaqarsimasoq tusarparput. Utoqqaat nunaqarfimminni utoqqalinissaat anguniarlugu arlaannik suliniuteqarniarpisi Atassut? Ja, tassa soorlu ippassaq aamma maani nikorfanitsinni oqariartuutigivarput Atassumminngaanniit utoqqaq sapinngisamini angerlarsimaffimminni utoqqalissaaq. Tamanna qanoq angusinnaavisi? Piginnaasanik pigigunigit. Kisianni aamma tassa soorunami peqqikkaluarlutik timikkut sanngiilliartortarput ilaatigullu aamma ikiorneqarnissaq pisariaqartilertarlugu. Utoqqaat illoqarniarneq nunaqarfinni imaannaanngilaq. Pissutigalugu utoqqaat illui piumasaqaatitaqarput annertuunik. Tassa isumannaallisaanikkut, sulisoqarnikkut, aammalu soorlu sygeplejerskit, allallu pisariaqartut, pigisariaqarput, tamakkulu qularnanngilaq nunaqarfinni ilinniartitsisunilluunniit atorfeqartitsiniarnermi ajornartorsiorfioreertuni ajornakusoortorujussuussapput. Taamaammat oqariartuutigivarput Atassumminngaanniit qinigaatitaqaqqikkutta misissuiffigissallugu nunaqarfinni utoqqaat bokollektivitulluunniit ittunik peqalersinnissaat misissorniarlutigu aammalu periarfissaapput sulissutigissallutigu. Demokraatit ilissi nunaqarfinni utoqqaat angerlarsimaffianni imaluunniit illuanni peqalertoqassagaluarpat qanoq anguniassavisiuk? Aap, siullermik paasinartorujorujussuuvoq utoqqarnik taamannak ilaqutaalluni misigisaat paasinnilluarpunga. Isumaqarpunga pingaaruteqartoq immaqalu assortuussutigivallaarnagu suleqatigiiffigisinnaanngipput utoqqarnut nunaqarfinni qiviarneqassasoq pilersitsissagutta sulisussaqarpugut. Sulisussaqarpat taava ujartuissuugut initassaanik. Taanna uanga isumaqarpunga suliassaq siulliusussaasoq. Kisianni aamma piviusut ilaatigut imaassinnaavoq immaqa sulisussaat ajornartut. Taamaattumillu aallaqqaartariaqartarneq taanna ajoraluartumik taamatut pisoqarsinnaavoq. Kisianni taanna siulleq eqqaasara isumaqarpunga suliassarigipput nunaqarfiit paasiniaaffigissallugit, sulisussaqarnersugut utoqqaat illuanni ammaassagutta. Qujanaq, Siumut tassa suliassarsi taanna. Tassami siullermik oqaatigissavara, utoqqartatta illoqarfimmi nuutsittarnerat periarfissaqartuugutta atussanngikkaluarparput. Qaniorsaatigisartorujussuugaat nalunngilarput. Annertuumik nukinnik annaasaqarfigisarpaat. Soorunami paaqqutarineqarfissaanik pilersitsisinnaagutta assorujussuaq qujanassooq. Kisiannili aamma sulisussat pingaaruteqartorujussuupput, utoqqaat utoqqalinerminni nappaatit assigiinngitsorpassuit atuleraangatsigit imaat juumuuginnaat susinnaanngilai ila. Taamaattumik arlaatigut iluarsiivigisariaqarparput. Kisianni tassa massakkuugallartoq allaqqussinnaanngilaq. Kisianni ima napparsimaveqarfilimmut inissittariaqartarlutik utoqqalisut allatut ajornartumik. Kisianni taanna tikitsinnagu utoqqaliartornermi periarfissanik pilersitsiffigisinnaavagut soorlu bokollektivikkutut ittunik ila, Aatsaat nappaatit allallu akioruminaattut atuleraangatigit allatut ajornartumik atulerneqartaramik aamma utoqqalinermi. Tamakku naapinneqartussaagamik. Taava tassa. Taava illoqarfinni paaqqutarineqarnissaminnut tullualertussaapput. Imaanngitsoq suli pisinnaasutut isikkulik illoqarfimmut nuutsillugu, taamaalillugu nakkarterujussuaannarlugu. Taanna tamakku atornaveersaariarutsigit immaqa aaqqiisinnaagaluarpugut. Aamma massakkut nunaqarfimmiut utoqqarnut sullissinerminnut atugaat qiviartariaqarpagut, tassa 4 tiimiinnarmi tiimeqarlutik sullissipput. Taamaattumik taakkua aamma pitsanngorsarnissaat pingaarutilerujussuupput. Aappi, qujanaq, Siumuminngaanniit taava IA-mut maannakkut taarsaarpugut tassa Tusaajuminaattarnerput paatsileraangat tamaanga. Tassa nunaqarfiit arfineq-pingasuupput Kommune Qeqertalimmi utoqqaat nunagisaminni utoqqalissagunik periarfissaluttut uani tusaavarput. Qanoq iliuuseqarfigissavisigit? Pitsanngorsarnissaat suliniutigaarput. Tassa misissuinikuuvugut nunaqarfinni soorlu Niaqornaarsukkutut ittunik inuttunerpaaq massakkusoqanngitsoq. Taavalu aamma nunaqarfittatsinni assigiinngitsunik peqaramik ilai iseruminaattut tummerarsuit pissutigalugit utoqqarnut najoruminaattut. Tamakkua misissornikuuagut. Taavalu pilersaarusiorneq aallartinnikuuarput, utoqqalisussat eqqarsaatigalugit qanoq annertutigisumik pisariaqartitsisoqarpa. Aamma utoqqaat pisariaqartitsinera malillugu tiimilerneqartarpoq 4 tiimiinnaanngilaq. Ilaannikkut døgni kaajallallugu sullinneqarsinnaasarput aamma nunaqarfinni, taanna atuuppoq. Atulernikuuvoq aamma ajornasaarunneqarneq ajorput taamannak pisariaqartitsisut. Taava aamma misissuiffiginikuuagut utoqqaat sooq puigortunngortut amerliartormata kommunitsinni periarfissat qanoq ittuunersut. Massakkullu aamma takusartakkagut ugguuna eqaannerusumik utoqqaat nuuffigerusutaminnut nuussinnaanerat ilaquttatik uanimi ilaatigut aaqqiissutissamik taasaqalaarsinnaavit? Ilaquttatik malikkusuttarakkit taanna eqaannerusumik aaqqinneqarsinnaanera aamma massakkut piareersarneqarpoq. Aamma utoqqaat illuminniiginnarusuttut periarfissaqarput illugissarnissaminnut, taanna Inatsisartuni naggataarama uanga siunnersuutiginikuusara massakkut iluaqutigilluarparput, tassalu utoqqaat illugissarsinnaapput 300.000-ip tungaanut, soorlu iseruminarsarlutik kiassaatitsik. Tassa aaqqissuutissaassagamik taakku? Tassa iluaqutaassappat. Qujanaq. Illugissarnerit assigiinngitsut. Taavalu sulisunik pisariaqartitaanik matussusiinik. Qujanaq, qujanaq, Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Taava Naleraq, ullumikkut aamma aperilaarusuppatsigut utoqqaat tassa nunaqarfimmiiginnassagunik qanoruna iliortoqartariaqartoq? Aap, utoqqartagut ukua tatigisassagut. Inuit asannittut kinguaanut ningortikkutsigit sunaava. Aap, utoqqaq, utoqqaliarpilunissooq qanigisani qanittumut qimassimagunigit namminikkunnarluni. Aap, Naleqqap una soqutigisarigaa imatut oqassagaanni utoqqaat ukua nunaqarfiunermi nunaminni tatiginninnerminni imminnut nunartik pillugu uninngarusuttut aqqutissiuutassat ukua nunaqarfimmiikkaluaruni illoqarfimmiikkaluarutta utoqqarnut angerlarsimaffigisinnaasunik aaqqiineq suliassaavoq pingaarnerpaaq. Qanoq? Pingaarnerpaaq anguniarutsigu allatut ajornartumik kommuniminngaanniit qanoruna imaat aqqutissiuuniarigut tamakku ikiornerutsigu utoqqartagut. Qujanaq, qujavugut tassa Naleqqamut. Taava massakkut sioqqutsilluni soraarnerussutisiallit eqqartulaassavagut, taakkua aamma maani kommunimi initupput taama oqaatigilluaannarlugu. Tassa Kommune Qeqertalimmi 6300 missaani inoqarpoq Kommune Qeqertalik. Sioqqutsillutillu soraarnerussutisiallit tassa førtidspensionistit 270-iupput. Kommunimi maani amerlavallaartut kommunip ukioq mannamut aningaasanut missingersuutaani nassuerutigineqarpoq. Taakkunannga inuit annertuumik innarluutillit 182-iupput førtidspensionistinut katillugit 20 million koruunit kommunip ukioq mannamut missingersuutaanit illikartinneqareerput. Kommunip inuttussusaanut sanilliullugu sioqqutsillutik soraarnerussutisialinnik amerlaginnippusi. Tassa qanoq iliornikkut, taava qanoq iliornikkut taakkunannga sulilaarsinnaasut sulilersinneqarsinnaappat oqarpusimi amerlavallaartut siullermik Atassut. Ja, tassa ilumoorpoq. Tassa Inatsisartut inatsisiliaat malillugit 90 sioqqullugu inatsit atuuttoq 90 % Namminersorlutik Oqartussat aammalu 10 % kommunip akilertagaa atorallarmat amerlasoorujorujussuanngorsimapput siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqartut. Taava soorunami Inatsisartutigut aamma tamakku suliarineqarput kommunit peqatigalugit ukiut ingerlanerini. Taavalu ukiut kingullikkunni pilersinneqarpoq Inatsisartut inatsisiliaat siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutillit nutunngasoq. Tassuunaaqqullugu. Uani amerlavallaartut oqariartorpusi sulilu amerlavallaarlutik. Taanna tassa qanoq oqaaseqarfigisinnaava? Taanna inatsit atorlugu sulinerit ingerlapput. Sulisunngorsaanerit aammalu immaqa siornatigut nappaateqarnertik pissutigalugu siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqalersimasut peqqissisimasut qujanartumik. Aammalu immaqa sulisinnaajunnaarnersiutai ingerlaannarsimasut. Taakkua inatsit taanna atorlugu sulisunngorsarneqarput. Aamma tamakku suli ingerlapput, qujanartumillu aamma amerlasuut ilaatigut ullut ilaannannguanulluunniit sulisinnaaleqqinnikuupput, ilaalu ullut tamaat sulisinnaaleqqinnikuullutik. Tassa inatsit taanna atorlugu malinnittussaagattami inatsisinik. Taanna atorlugu sapinngisarput tamaat taakku ingerlatissavagut, taavalu aamma sulisinnaajunnaarnersiutinik qinnuteqartoqaraangat soorunami tamatigut kommunalbestyrelsimut tassa ataatsimiititaliamut ingerlasarput. Tassa sulilaarsinnaasut sulilersinneqassappata uani tassa oqariartuut taanna ingerlanneqarsinnaasoq, tassa sulilaarsinnaasut Demokraatit qanoq iliorniarpisi? Demokraatit. Aap, siullermik uanga oqaatigerusuppara kommunitsinni sulisinnaajunnaarnersiutilinnut tunngasunut sullissisut quttavigerusullugit. Kisianni isumaqarpunga politikkikkut eqqumaffiginngippallaarsimagipput taakkununnga tunngasut annikillisassagutsigit siusinaartumik iliuuseqartariaqaratta. Soorlu MIO nalunaarummini aamma ilaatigut erserissaraa ersinngitsumik nappaatit ilisimaneqanngippallaarput nunatsinni. Tamakkua inuiaqatigiinni ajornartorsiutigut ersinngitsumik innarluutaagaluarpata imaluunniit inuttut nammineq ajornartorsiutaagaluarpata siusinaartumik ikiuinikkut inuup pisinnaassusaa. Ukua sulilaarsinnaasut sulilersinneqassappata qanoq aallartittoqarsinnaava? Nalunngilara sulipput. Ilungersorlutik kommunitsinni sulipput. Kisianni taamannak førtidspensionistit annertusarneqassanngippata siusinaartumik iliuuseqarneq pisariaqarluinnarpoq. Soorlu sullissisut oqaloqatiginnittarnermut tunngasunik immaqaluunniit katsorsaanermut tunngasunik siusinaartumik iliuuseqarneq aqqutissaavoq inuup unittuunnginnissaanut. Aap, tassa taannaqqissaaq siusinaartumik iliuuseqarneq aqqutissaasoq naggaserpaat Demokraatit. Siumut ilissi siusinaartumik iliuuseqarneq qanoq aaqqiiviginiassavisi ukua soorlu sulisinnaalersinnaasut eqqarsaatigissagaanni annikitsunnguamilluunniit sulisinnaasut? Ja. Tassa periarfissaalluartoq atorniartagarput tassaavoq inummut pineqartumut suliffik qanoq ittoq tassunga naleqquttuunersoq naniniarneqartarmat. Taamaalillunilu misiliiffissaa suliffik pinngortinneqartarluni. Taakkua ingerlasarput. Taamaalillutik ilai iluatsittarput, kisianni iluatsittut amerlanerusinnaagaluarput soorunami. Tassa pineqartumut naleqquttoq ujarneqartarpoq, arlaatigut innarluutigineqartumut ajoqutaanngitsumik sulilaartarsinnaanersoq ullormut nassaariniarneqartarluni. Taanna tassa aaqqiissutaajumaarpoq taanna. Soorunami taanna aqqutigalugu pissarsisoqartarpoq ilanngalaarneqartarlutillu. Aamma nakorsap oqaaseqaatai aallaavigalugit uagut Inatsisartullu inatsisaa malillugu uagut aalajangiisartuugatta allatut ajornartarpoq, tassa sioqqutsilluni. Nakorsap assortorsinnaaneq ajoratsigit, ila nalunaarusiaat. Sioqqutsilluni soraarnerussutisiallit uani eqqartorpagut taakkulu amerlapput, tassa 270-iullutik maani kommunimi. Taakkua amerleqqinnginnissaat eqqarsaatigissagaanni Ane Hansen qanoq iliorniarpisi, tassami ilissi kommunimi siuttutut uani taakkua atsiortarpasi qanoq førtidspensionistit amerleqqinngisanngippata, taakku qanoq pinaveersaarneqassappat? Ullumikkut inatsisiliat kingulliit tassunga tunngasut sukaterujussuarneqarnikuupput ilaannikkut ilungersunartorujussuusarlutik. Ila tassami nunatsinni ila suliffeqariaatsit assigiinngitsuugamik suliffiit ilaat nungunartorujussuupput ingammik piniartut aasartullu eqqarsaatigalugit taavalu aamma sulisartut. Atorfillit taakku nungunnginnerusarput. Kisianni tassa massakkut nalaatarput unaavoq utoqqalinersiuteqalersinnaasut qaffakkaluttuinnartut. Taakkulu ila eqqarsaatigalugit assorujussuaq ajornartorsiutinik naammattugaqartarpugut, ukua siusinaartumik 270, tassa sulisinnaajunnaarnikut periarfissaat pillugit. Taava nammineq, massakkut kommuni iliuusaa, kommuni iliuusaajuna tikinniariga. Qanoq ilillugit amerlinnginnissaat ikilinnissaalluunniit naatsorsuutigissavarput. Tassa kommuni iliuusaa massakkut unaavoq aamma soorlu Ledningsrådimi maanngaanniit aallartitaqaratta sulisut kattuffiit aqqutigalugit isumaqatiginninniutissaagamik aamma. Massakkut ila suliffiit 8 tiimiuugamik ullormi arfineq-pingasunni sisamanut taamatut aaqqitat amerlavallaartillu. Una angorusupparput sivikinnerusumik sulinissamut pisariaqartitsisut periarfissaqalernissaat aamma nalinginnaasumik suliffeqarnerup iluani. Taavalu aamma isumaginninnikkut ikiorseeriaaseq pisariaqartinneqartussaq eqaannerusumik aamma katiterneqarsinnaanera taanna ullumikkut ajornartorujussuugami. Taanna pillugu suliassanik tikkuussarpugut assigiinngitsunik Inatsisartunut ilaasortagut aqqutigalugit aamma nammineq uagut naalakkersuisoqarfinnut saaffiginninnitsigut. Sioqqutsilluni soraarnerusisiallit. Eqqartorpagut Naleraq ilissi qanoq iliussavisi ukua 270 sulisinnaalilaarsinnaanissaat aqqutissiuunneqassappat? Aap, ilumoorputit, apeqquersarittoq ilumuuipputit, imannak oqassagaanni ilumut peqqinnissaat upperisariaqarparput, taassuma angajoqqaat pappiliartaq nassarlugu saaffiginnittussaavoq, qanorlu suna pillugu qanoq saaffiginnittoq inuk, tatiginneqassutitini tassunga takutissavaa aap nakorsaq assortussuarpugut, nakorsaq assortorneqarsinnaanngilaq uppernarsaaserlugu tassunga sassimmat kingugassamut taamatut pisoqarsimappat. Kisiannili soorunalimi allatut una qiviartariaqarpugut aamma angerlarsimaffeqatigiit imminnut taassuminnga inuutissaq imaat qaammammut sialimmaannik imaat qiviassagaanni. Angerlarsimaffiata tunngavia aamma tunngavigalugu inuk saaffiginnittoq ikiortariaqarlugu Naleqqami tamanna. Aap, qujanaq. Sioqqutsillutik tassa, utoqqatserpunga. Tassa sioqqutsillutik soraarnerussutisiallit. Allallumi suliffissaaleqisut sulilissappata inuussutissarsiornerup tassa iluani siuariartoqarnissaa kommunip maani atorfissaqartikkaa qularnanngilaq. Kommunimi suliffissarsiortutut nalunaarsukkat kisitsisit kingulliit aallaavigalugit 248-upput. Illoqarfiit nunaqarfiillu ilaanni aalisakkanik tunitsiviit ukioq naallugu suliffissaqartitsisinnaassanatik. Aalisarneq eqqarsaatiginngikkaluarlugu suliffissat ukua ukioq naallugu suut suliffigineqarsinnaasut, taanna apeqqut tunniuppara ilissinnut. Siullermik Siumut. Qujanaq. Pingaaruteqartorujussuuvoq soorunami. Illoqarfiinnaat eqqarsaatiginagit, nunaqarfiit aamma eqqarsaatigalugit. Inuutissarsiornikkut ineriartortitsinissaq aallunneqartariaqarpoq. Uani aallunneqanngitsoq unaavoq piffiup qanitaani suut tunisassiarineqarsinnaanersut aallaavigalugit ineriartortitsineq. Massakkut aalisagaq kisiat eqqarsaatigalugu ineriartortitsinerit ingerlanneqarput. Kisianni allarpassuarnik aamma nioqqutissiassaqarpoq. Suusinnaappat? Soorlu qeqqussat assigiinngitsorpassuit avammut tunisassiarineqarsinnaasut suliarineqarsinnaapput nunaqarfinni aamma. Qangali taakku tassa tusartuartakkagut, qanoq ilillutit inuussutissarsiutit atulissagut? Nunani allani inuussutissarsiutitut atorneqarsinnaappata aamma uagut piumagutta aallartissinnaavarput qeqqussalluunniit eqqarsaatigalugit avammut tunisassiorneq. Akisoorujussuarmik aamma taakkua niuerutigineqarsinnaammata. Uninngatitsigattaana ineriartortitsinatalu allatut ajornartumik aallartikkaluartoq unittoortiinnartarigut. Qanoq aqqutissiuussissavisi taava? Tassa ikorfartortariaqarpagut, aamma pilersaarusiortittariaqarparput illoqarfik imaluunniit nunaqarfiup eqqaata suunuku tunniussinnaagai namminneq nalunngilaat. Taakku aallaavigalugit ikorfartorlugit aallartissinnaavugut, uagut qulaaninngaanniit imaaliunngikkaluarlutigit. Qujanaq, Demokraatit. Demokraatit, qeqqussanik taamatut tunisassiorneq aallartinneqassagaluarpat ilissi suliffissanik aamma ukiut immaqa naallugu ataavartutut isigisinnaassagaluarpisiuk? Siullermik uanga oqartariaqarpunga nunami maani imaattoq tunngarissaartigaagut ilinniarsinnaalluta, akissarsialerluta, akeqanngitsumik ilinniarluta. Inuttaasut uagut tamatta immitsinnut aperisariaqarpugut, uanga inuttut suna soqutigaara, suna taava nunannut inerisaatigisinnaavara. Ajornaqaaq kissumiaannarsinnaanngilagut inersimasut neriorsoqattaarlugit uku pilersinniarlugit. Nalunngilara Kommune Qeqertalik torrallaalluni pilersitsinikuuvoq aallartisaanissamut tunngatillugu, tassa taanna ineriartuutissarput. Neriorsuisoqattaanngikkaluarluta sorpassuit pilersinniarlugit innuttaasut peqatiserigutsigit aperalugit taava aatsaat piginneqataani aallartippat immaqa ineriartorneq sukkanerusumik aallarsinnaavoq. Tassa taanna apeqqut innuttaasunut apeqqutigisariaqarparput. Qeqertarsuarmiut soqarusuppat, Niaqornaarsummiut soqarusuppat, taava qanoq iliorusuppat taassuma angunissaanut. Uagut qulaani aalajangersussanngilagut illit una inuussutissarsiutigissavat immaqaluunniit illit una pilersissavat. Innuttaasut peqataasariaqarput. Maanna Ane Hansen, kommunimi maani suut pilersinneqarsinnaappat, uani tusatsiareeraluarpagut siunnersuutigineqartoq qeqqussat. Piareersarnikuuqaagut siullermik ullut ilaannaat sulisinnaasut eqqarsaatigalugit qimerloornikuuarput socialøkonomisk virksomhed taallugu Qallunaat Nunaanni aamma ineriartortinneqartoq, soorlu maanga piukkunnarami aamma soorlu kalaaliminernik nerinerulernissatsinnut tunngatillugu inuit nerisasserusinnaasut, taavalu tuniniaaqqinnermi ingerlasinnaasut, meeqqerivitsinnut utoqqaat illuanut allanullu. Taava aamma isumaqarpunga kulturerput suli annerujorujorujussuarmik ullumikkut inuutissarsiutigisinnaanngipput, nunani allani kulturitik inuutissarsiutigisarpaat annertoorujussuarmik. Soorlu uagut maani ippassaq partiit arlaata akerlereerpalukkaluaraat una katersortarfiutileqatigiit peqatigiiffik suleqatigalugu suliaqarpugut, kulturcenterissamik pilersitsiniarluta neriulluta ukiut tallimat iluanni pilersinneqarumaartut. Taannalu soqutigineqarnera annertunaarparput, soqutiginnissinnaasunik aningaasaliisinnaasunik ujarleratta assorujussuaq soqutigivaat. Aamma kulturip qanoq inuutissarsiutigineqarsinnaanera takuneqaleriartarami, soorlu filmiliortartut. Amerikami industri annertunerpaartaa tassa filmiliornermi inuutissarsiuteqarneq. Qanorlu nunatsinni aamma filmiliortugut tamakkua inuutissarsiutit tungaanut aallarsinnaasuuguni. Aamma allat soorlu nunani assigiinngitsuni suliffeqarfissuarnik saaffigineqartalu oqaloqateqartarpugut soorlu Siemensikkut nuna tamakkerlugu, nunarsuaq tamakkerlugu. Inuussutissarsiornermi tassa tamakku iluaqutaasussat. Tassa sooq qarasaasialerinermik. Soorlu Siemensikkunni saaffigineqartarneq. Qarasaasialerinermik suliffeqarfinni maani ineriartortitsisinnaasut inuusuttarpassuaqarpugut qarasaasialerinermik nuannarisalinnik aamma pikkorittorpassuarnik. Taakkua nutaatut takorloorpagut suliffiit taamaattut Kommune Qeqertalimmi pilersissinnaallugu. Aap. Kommunimi maani suut pilersinneqarsinnaanerit taakku eqqartorpagut, Atassut ilissi suut ersarissumik anguneqarsinnaasut takorloorpisigit? Tassa soorunami immaqa Kalaallit Nunaat tamakkerlugu ilaatigut inuussutissarsiorneq imaannaanngitsumik inissisimasinnaasarpoq, ingasappoq, inuusuttagut eqqarsaatigalugit suliffissaaleqisut. Isumaqarpunga pingaaruteqartorujorujussuusoq inuup nammineersinnaassusia qiviassallugu. Aamma kikkut tamarmik ilinniagaqarsinnaanngillat. Inoqarpoq aamma assassornermik ilinniagaqarusuttunik. Qujanartumillu ullumikkut aamma atuarfeqarfitta, illoqarfitsinni sanasut namminersortut suleqatigalugit aamma qanimut inuusuttut ilinniagaqarnissaminnut immaqa GU-kkunnut allanullu ingerlaqqinnissaminnik soqutiginninngitsut assassornermut ilinniagaqarsinnaanerannut aqqutissiuussimmata. Isumaqarpunga aamma tamakkua nersualaagassaasut suleqataarusussuseqarmata. Kisianni tassa pilersinneqarsinnaasoraangat. Tassa soorlu ippassaq aamma eqqartorparput nunaqarfinni, Kangaatsiap nunaqarfiini, suut pilersinneqarsinnaanersut innuttaasut soqutiginnikkaluarput kisianni aqqutissiuunneqarnissartik aammalu akimmiffeqarpallaaratik namminersortunngornissartik kissaatigigaluarlugu, sumiugaluarnerput inatsisini aporfeqarlutik uniinnartariaqartarput. Tassa taamaammat isumalluarpugut Qeqertalik Business Council taanna pilersinneqartoq aqqutigalugu aporfiusinnaasut tamakkua misissorneqassasut aammalu inuusuttut qanimut oqaloqatigineqassasut sunaana namminneq nunaminni amigaatigigaat, sunaana pilersikkusukkaat. Ila aamma oqartoqartariaqarpoq uangaana nunaga qanoq iliorfigisinnaagiga. Taanna kommunit kisimik utaqqiinnarnagu. Uani inuussutissarsiornerup eqqartornerani Naleraq ilissi qanoq iliussamaarlusi takorloorpisiuk? Aap, nunarput ilisimagutsigu. Piniariarfimmi uumasut akunnaannerpaat saninnguatsinniipput. Umimmaqarfiuvugut, tuttoqarfiuvugut, eqaloqarfiuvugut, suullu assigiinngitsorpassuarnik sanitsinnik peqareerluta. Qanoriliilluta uatsinnut kinguarsassuugut tamakkuluunniit aqqutissiuinnginniarnissatsinnut. Soqutiginartariaqarpoq inuup piumassusaa qanorlu ilinniarsimanngitsoq pikkoriffia atorluarniarutsigu Kalaallit Nunaanni ilisimannittoq aqqutissiuuttariaqarparput tamakkununnga sassarluni qanoq kiinnernissaanut uagut nammineq pissaartitatsinnik sassaanermut sunermullu qanoq namminersuimaattoq. Qaammatit ikittunnguit najorneqartarpoq, imannak qaammatit marluinnaat piniarfiusarput. Aap, taassuma iluani iluaqutaasinnaavoq, aningaasarsiorfiusinnaasumik panersiuit suulluni tamakkua pineqarlutik pineqarpata kommunimi sunilluunniit tamakkununnga illersuisuuniaraanni tunngaviusoq qiviartariaqarpoq, nunarput tamakku utaqqiinnarpoq. Inuussutissarsiornikkut periarfissaq eqqarsaatigissagaanni Ilulissat pilersaarutit malillugit 2024-mi mittarfissuartaarnissaa kommunip saniliatut qularnanngilaq isumalluartitsilereersimassasoq. Tamanna kommunip inuussutissarsiornikkut qanoq iluaqutigisinnaagaa maanna oqallisigilaassavarput. Qanoq piareersarniarpisi, apeqqut tassa taanna. Ane Hansen. Piareersarsuataarpugut annerpaamik atornissaa siunertaralugu. Siullermik tassaana manna kommuni feriarfinissallugu assorujussuaq pilerinartoq. Aamma paasisimavarput kalaallit nunaqarfinninngaanniit kingoqqisorpassuugatta. Taavalu immaqa Danmarkimut nuussimaeriarlutik, sinerissami nuussimaeriarlutik, inunngorfitsik takusarusukkaluarlugit inissaqaratillu. Taamaammat pilersaarutigivarput nunaqarfinni illussisarfinnik, hotelersuunngikkaluartumik kisianni illut, illussisarfittut atorsinnaasut aaqqissuullugit sapaatip akunnera ullut 14 qaammat, taamatut atorneqarsinnaasunik ineriartortitsiniarluta nunaqarfinni aamma soqutigineqartorujussuuvoq taanna. Taamaalilluta uagut feriarsinnaalissuugut aamma nunaqarfinnut. Taava feriarfissaqqittorsuarmi aamma uanga taanna Qeqertaq takugagakku Gran Canariasuup pinerpoq eqqaajuaannarpara Qeqertarsuaq. Takusassanik ulikkaartoq, alianaattorsuaq taavalu aamma tupinnangaarami tupinnartorpassuarnik ulikkaartoq qattunneqarsinnaanngitsunik. Aamma taassuma turisterparujussuunngikkaluartumik kisianni akiliilluarsinnaasunik, aningaasaatiminnik atuisinnaasunik piukkunnarpoq taanna ineriartortitsiffiginissaa. Kiisalu aamma kulturerput aamma nioqqutiginerusariaqarparput, turistilerinermik aallartittussat, qimminik atuisussat, tapiisinnaasariaqarpugut soorlu qimmeqarnermut ukiut tamaat naallugu akisummat. Aamma soorlu qaannanik takutitassanik pisiniartunik imaluunniit sananiartunik periarfissiisariaqarpugut ajunngitsunik. Aftenskolit siunertalinnut atorneqartariaqarput inuutissarsiulernissamut tunngatitanik. Tassa Piera, aap, inerisitanik piareersimarpa assigiinngitsunik. Tuttupilussuusi Ane Hansen. Taava uani oqaatigivat tassa Gran Canaria, taanna sooq pinerpoq eqqaasarlugu, Simingaq, Gran Canaria Qeqertarsuarlu, taamatut oqaatigissagaanni qanoq immikkoorneri taasinnaavigit? Takorluukka uani mittarfissuassaq Ilulissani 2024-mi naammassippat? Isumaqarpunga uani pingaaruteqartoq eqqaassallugu. Takornarissanik tikittoqartalernissaanut piareersarnissarput pisariaqarluinnarpoq. Kisianni taamanna oqareerlunga aamma isumaqarpunga pingaaruteqartoq isumaqaraanni kulturerput avammut atornerusariaqaripput, taava aamma uagut innuttaasut politikerit sinaakkusertariaqarpaat pitsaasumik. Assersuutigiinnarlugu qimmeqarneq. Ileqqoreqqusaqanngilaq, naak apuutit, qimmiliviit imisiveqanngillat, qimmit unnuakkut naalliutsinneqartarput filmiliuteqanngillat, kommunip aalajangernikuugamigit tamakkua qimmiliviit illoqarfiup avataaniissasut innuttaasoq unnuaq naallugu qimminik nakkutigisinnaajunnaarlugit. Tamakkua naleqartitagut kulturitsinni sinaakkuteqartittariaqarpagut pitsaasumik. Piareersassagutta isumaqarpunga oqaatigineqareersutut innuttaasut niuernissatsinnut piareersartariaqarpugut. Aamma una eqqaaneqartariaqarpoq illoqarfitsinni nunaqarfitsinni torersaasariaqarpugut. Tikittut tamarmik nalunngilara kusangersuartarpaat eqqagassaqanngingajattarmat, kisianni suli aaqqissugassaqarpoq. Taakkununnga tunngasut tassaapput biilikorsuit immaqaluunniit illutta silataani ilioqqartakkagut, eqqarsartaasi aamma taanna peqataatittariaqarparput, imaanngimmat sanalukkat tunigutsigu naammattoq, kisianni nunarput, kommunerput kusanartumik takutinniarutsigu aamma torersaasariaqarpugut. Aap, tassa torersaaneq taanna kingulliullugu oqaatigivat. Atassut ilissi uani kommunip tassa inuussutissarsiornikkut qanoq iluaqutigisinnaavaa Ilulissani mittarfissuassaq taanna aallartippat? Isumaqarpunga upperilluinnaqqissaartariaqaripput iluaqutigisinnaagaa. Tassoorunami soorlu Ane Hansen oqaatigereeraa piareersarnerit ingerlapput, soorunami siornigiilluta sapinngisarput tamaat piareersimanissaq taanna Atassummi aamma peqataaffigissavarput. Aatsaannguaq taakkartorpagut suliffissaaleqisut 288. Imaassinnaavoq taakkua iserutta Atassummi saaffigigigut, takornariaqartitsinermi inerisaaniarpugut, Destination Diskobay pilersipparput, taanna suleqatigalugu imaassinnaavoq taakku takornariaqartitsinermut soqutigisaqartut. Taava aamma taakkua pikkorissarneqassapput. Tikisitsisoqarsinnaavoq tamakkunannga suliaqartunik, pikkorissaasartunik, angallassinermut, immaqa qimussernermut sungiusarneqarsinnaapput, qimmilisinneqarsinnaapput tapersersuinikkut. Isumaqarpunga tassuunaaqquulluta ajunngitsumik assukkersorsinnaasugut takornarissat tikeraartalernissaannut. Qujanaq Atassut. Siumut qanoq piareersarniarpugut uani eqqarsaatigissagaanni mittarfissuassaq Ilulissani aallartippat? Ja, tassa manna mittarfeqarpoq. Ilulissanut takornarissat amerlasoorparujussuit apisseralerpata piareersimalluinnartariaqarpugut allatut ajornartumik hotelleqarnikkullu maani illoqarfimmi. Amigaatigaarput illussisarfik angisooq hoteli neriniartarfik. Tassa ukiut pingasuinnanngorput ullullu. Ja, tassami. Sukkasoorujussuupput. Taamaattumik sulineq oqaatigineqareerpoq aamma ingerlalluartoq. Kisianni takorlooqqissaartariaqarparput imaatigut angallanneq kisiat isumalluutigisinnaanngilarput, takornariarpassuit siammarterneqassappata Ilulissanilu unerartut amerlavallaalissanngippata. Taava tigusariaqarparput mittarfeeqqanik pilersaaruteqarneq ajoraluartumik partiit ilaasa imminut akilersinnaanngitsutut taallugit assortugarivaat Kangaatsiami, Qasigiannguani, Qeqertarsuarmilu. Naak takornarissannut siaruarteripallanneq eqqarsaatigalugu tassani aamma pisariaqartilluinnaraluarigut. Sumiinnersoq naluarput mittarfik ima iluanaarutaasoq. Tassa misissuinerup takutereernikuuaa imminut akilersinnaanngitsut. Aperissuakkami taava sumiittut imminut akilersinnaagamik. Sooq Tasiilami? Imminut akilersinnaava? Immaqa taannatuaannaasimassaaq. Misissuinerup takutimmassuk. Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq. Illit nammineq tassa, Qeqertarsuaq eqqarsaatigalugu inerisaanik annertooq pilersissagutsigu tikinneqartariaqarpoq aamma sukkasuumik aammalu aallaqqittoqartariaqarluni paarlagaannissaq annertooq pissappat. Imaatigoinnaq taanna aqunneqarsinnaanngilaq. Aamma takornariartitsinermik ingerlatsivik siuarsaaffik maani pilersinneqartoq aamma takornariaqarfissamik piukkunnarnerpaamik inissisimasariaqarpoq. Maanga katersuinnassanngilagut suliassaqarfimmi pikkoriffigineqartunut inissittassuagut suliassaqarfiutigut. Taamaattumik ineriartorneq siamasinnerusoq Qeqertalimmi aamma pilersissinnaagatsigu. Takornariarneq Ineriartorneq siammasinnerusoq naleriilissi qanoq ilillugu imaattoq pilersissinnaavisiuk? Aap, uangattaaq aamma taanna mittarfissuaq imattussagaluarukku timmisartortartuunngikkaluarlunga. Aap, Qeqertalik qiviassagutsigu takornariartitsinermut sunut tamaasa pigivarput sermersuaq tummarlugu manna aliinnarsartitsisinnaaneq sumunukua qanorukua kommunigut sulisimasut tamakkununnga aqqutissiuussimanngillat. Tamakkuukkua aqqutissiuutassagut takornariarneq avammut qanoq pisoqariataassagaluarpat nunarput pissaqarput saqqummissutissamik assagut isaappagut Naleqqamik kikkut tamaasa sumut aqqutissiuunnissaat. Tassa piareersaatissasi? Aa, piareersaatissasi tulluunniit tamarmik assagut siaartariaqarpagut. Kommuni Qeqertalinngormat allaffissornikkut aaqqissuusseqqippusi tassa innuttaasunut sullissinersi pisariinnerulersinniarlugu. Innuttaasut sullinneqarnerat qaninnerulersutut misigisimaneraat paasiniarparput. Uanga taanna maluginikuunngilara, arriitsumik sullinneqarneq. Misiginikuunaguluunniit. Ajunngilara. Allaffissorneq ajunngilaq. Ajunngilaq. Immaqaluunniit ajorneruliinnarpoq. Uanga nammineq taamatut taasinnaavara. Sooruna? Pissutigalugu nammineq saaffiginnikkaluarani nammineq atuisuulluta suna tamaat angullugu suna kimullu. Aa, uunga saaffiginninnassut, uunga saaffiginninnassut, ila taanna iluaakkami. Taavalu kiisa ajukkuusaarnarsinarpoq ima saaffiginnikatalluni kimununa toqqammaviusumik saaffiginninniartugut. Siumut aaqqissuusseqqinneq iluatsippa? Iluatsissinnaagaluarparput sulisoqarnikkut nikerarnerujussuaq ingerlanngikkaluarpat maannamut. Tassa sulisorpassuit taarsernikkuupput ajoraluartumik ukiut sisamat ingerlaneranni. Nukippassuit tassuuna annaanikuuagut. Aamma takusinnaavarput direktøreqarnitsigut inissisimanerput annertuumik aamma ajornartorsiuteqarfiusoq. Tassami direktørit pingasut maannamut pingajuat massakkut atorparput. Taamaalillunilu aamma direktøriugallartut marluk akornanni aamma inissisimanikuullutik. Taava sulineq taamaattoq soorunalimi toqqissisimanartutut inissisimasimassanngilaq. Pitsaanerusariaqarpoq sullissinerput innuttaasunut, suliassaqarfinnik sulisut paarlakaannermikkut suliassanik kinguarsaasarnerat annertoorujussuaq pisimassooq. Paasisarparpummi ilai tikikkaluaannarlutilluunniit ilaanni aallartut. Taamaattoq nalaattarpagut. Tassami toqqissisimasariaqarpoq suliffeqarfik sualummik qitiusoqarfik manna. Toqqissisimasumik sulliviusariaqarpoq aammalu innuttaasunut sullissilluarneq anguneqarnavianngilaq paarlagaanni oqareernittut ingerlajuassappat. Sulisut aalajaattut pigisariaqarpagut taamaalilluta naluarput suna pissutigalugu taamannak ila soraarnerit aammalu suliunnaarnerit amerlatigisut nalaassimassallutigit. Taava arlaatigut innarluttoqarsimassooq. Taanna sumiippa, nanisariaqarparput allatut ajornartumik. Isumaqarpugut Innuttaasunut sullissineq aamma sullinneqartut uatsinnut apuussisarneri aallaavigalugit ilungersunartuusoq, ilaatigut utaqqigaluarsimallutik, aniinnarsimallutik, ilaatigut iluamik sullinneqarsimanngitsutut misigisimallutik saaffiginnittut. Ilai aliasuttut ilaa. Taava susoqarpa? Aaqqitassaqarpugut annertoorujussuarmik sulisoqarneq aamma eqqarsaatigalugu. Aaqqissuusseqqinni tassa uani allaffissornikkut eqqartorparput, Ane Hansen, tassa kommunimut, uani kommuni nutaajuvoq, misilitsippusi taama oqaatigineqarsinnaavoq, angusivisi? Suu, angusivugut. Inerisagassaavoq. Tassa allakkanik ilisimasut oqartarput, sumilluunniit aqutseriaatsimik allannguigaanni taava naatsorsuutigineqassasoq ukiut arfineq-marluk minnerpaamik ingerlaqqaassassut iluamik aaqqissuussat ilisarnarsissappata. Uagullu ukiut pingasuinnaat aaqqissuussinikuulluta killiffipput ajorinngitsorujussuuarput. Aamma innersuukkusuppara Kommune Qeqertalimmi sulisutta naliliinerat Kommune Qeqertallip hjemmesidiani aammalu Facebookiani takuneqarsinnaasut. Tassani inuit aamma naliliisinneqarput, sulisut naliliisinneqarput, nunaqarfimmi sulisugut naliliisinneqarput, allaat uanga assorujussuaq tulluusimaarutigivara oqartoqarmat nunaqarfinninngaanniit kiisami piginnaanitik upperineqartut atuleritik taavalu piffimmi tassani aalajangiisinnaallutik. Allaallu ilaa piginnaanitik annertunerummata ilaatigut illoqarfittaminnut ikiuukkiartorsinnaallutik. Taanna unnersiutigivaat aamma illoqarfinni immikkoortortalukkuurallarmata kisimiillutik sulisartut massakkut tamakku iikkat uppikaatinnerissigut ikioqatigiissinnaalernikuupput taamaatillutik annertunerussuarmik kivitsisinnaalerlutik. Tassa angusivissinni tamakku ersiutit taakkartukkatit oqaravit angusisimallusi. Kisianni aamma aajukua sanerni nikorfapput partiit allat, Demokraatit ilissi qanoq uani allaffissornikkut aaqqissuusseqqinneq nalilerpisiuk? Uanga siullermik oqaatigerusuppara 2017-imi kommunenngoramik oqariartuutigivaat innuttaasut sullinneqarnera pitsaanerpaanngussasoq. Malunnaatilimmik pitsannguuteqassasoq. Kisianni uanga isumaqarpunga tamanna angusiffigineqarsimanngitsoq naak immaqa allatigut torrallaagaluarlutik. Isumaqarpunga nassuiarneqartariaqartoq suliffik nuannersoq qimakkusunneq ajorparput kisianni sooruna qimagaasut imaluunniit kukkuvunga soraartartut. Aamma una eqqaasinnaavara kommunerput innuttai ikiliartorput sooruna. Isumaqarpunga kiffartuussinermut politikki amigaatigineqartoq innuttaasut ippassaq oqariartuutigivaat tusaaneqarusupput, paasineqarusupput, sullinneqarusupput. Aamma peqatigiiffiit saaffiginnikkunik Qiviaana pilersaarutiga ukiukkut festivaliliorta itigartitaasarput, inuit piumasut unitsinneqartarput, ikiortariaqartut sumiginnarneqartarput, taanna ajorpoq. Uani tassa kiffartuussinermut politikki pisariaqartinneqarpoq. Uani tassa eqqartorparput allaffissornerup aaqqissuusseqqinneqarsimanera Atassut ilissi qanoq naliliivisi? Tassa soorlu ippassarli aamma saqqummertarnitsinni oqaatigivarput illutassarput nappareerparput iluatungaa passunneqartariaqarpoq. Tassa soorunami amerlasoorpassuit napparneqarneraninngaanniit atorfinitsitsinerit allallu ilusilersuinerit taakkua naammassisimalerput. Kisianni soorunami suli aaqqissugassaqartoq uagut Atassumminngaanniit isumaqarpugut. Tassa, qanoq aaqqissugassaqarpa? Aaqqissugassaqarpoq assersuutigalugu isumaginninnermi sullissinermi inoqqortussuseq aallaavigalugu atorfiit soorlu Aasiaat eqqarsaatigalugu maani atorfillit isumaginninnermut suliallit ikippallaaqaat illoqarfinnut allanut naleqqiullugit. Taakkua aaqqiiffigisariaqarpagut, ajornartorsiut siuliani taajukkagut, ajoraluartumik pinerlunniartarnerit, akiuussagutsigit sulisutigut aamma nalimmassaasariaqarpugut. Isumaqarpunga angerlarsimaffimmiluunniit kikkut tamarmik iluarisaannik pineq ajornarpoq. Aamma sumiluunniit taamaappoq. Taamaammat allat iluarusupput, amerlaqaat iluarusuttut, kisianni aamma tupinnanngilaq ilaqarmata suli naammaginninngitsunik. Taakkualu aamma misissussaqqaarpagut Atassummi suleqqinnissatsinnik. Qujan. Naleraq, ilissi tassa oqaatigineqarpoq maani kommunimi innuttaasut ikiliartortut 200 missaani ukiuni pingasuni kingullerni ikilisimapput. Taanna taassuma ikiliartornerisa takussutissartaa qanoq takusinnaavisiuk? Ersareerpoq sumiluunniit suliffiugaluaruniluunniit, taanna inulluni taanna aallarsimagaluaruniluunniit. Una qitiusariaqarpoq imminut tatigeqatigiinneq, ilinniaqatigiinneq, imminut pivorsaqatigiinneq, suliffik sunaluunniit iluatigigutsigu tunngaveqatigiittariaqarpugut. Aap, tatigiuk qanoq nuannaartigissava. Aap, nuannaarutissarput tassa taanna nukittuffipput taanna aqqutissiuuttussaanngipput, tatiginngikkutta uatsinnut, uatsinnut eqinngikkutta suliassarput angunavianngilarput. Taamaattumik Naleqqap soqutigisarivaa tatigeqatigiinneruna suna, aap, tatigeqatigiikkutta nukittuunik pissarsissugut suleqatigiilluta. Kommunalbestyrelsimut isissagaluarussi, kommuni tamaat sullittussaavarsi. Qularnanngilaq innuttaasut massakkut qineqqusaarnissinni tassuunik suliniuteqarumaarnissarsi malinnaaffigeqqissaaraat. Maanna tassa illoqarfikkaartumik una sammisaq tikilerparput qinnuigissavassi naatsukullannguanik akilaartaqqullusi pissutigalugu illoqarfiit tamaasa tikinniassagatsigit. Naleraq, ilissi isissagaluarussi Qasigiannguani suna siullertut suliniutiginiarpisiuk? Uanga maanimiugama Qasigiannguani. Tassa Qasigiannguani, aap, suna taanna uanga takorloorpisiuk nuannaartussaasoq taanna? So, uanga nammineerlunga taakkua imaat Naleqqami uanga nammineq simaattoorsimasakka tassunga kommunimut isissagaluaruma, aap, suunuku anguniakkakka kinaana suleqatiginnikkumasoq tunniuttussaavakka tassunga imaat. Qasigiannguani tassa, aap, suut anguniarneqassanersoq. Qasigiannguani soorlu taanna qiviassagutsigu, imaat tusagutta, aap, pappilianngorlugu imaat tigummigitsigu suleqatigiinnissarput nukittunngorniarpoq. Aappi, qujanaq, tassa Qasigiannguani una pingatsigu ingerlaqqittariaqaratta. Siumut ilissimi. Tassa Qasigiannguit sanaartorfiusariaqarput. Aamma nunaqarfiit allat, aammalu illoqarfiit Aasiaat avataaniittut. Tamarmik sanaartorfiusariaqarput ima igutseriffiginiinnarnagit. Tassa inissiat taarserneqartariaqarput massakkut igutserneqartut. Aamma imaat, kaammattuinerusariaqarpugut imaluunniit tinnersaanigut suliffeqarfinnut annerusariaqarput. Aammalu suliffeqarfiit suliassaqartinnerusariaqarpagut. Aamma ineriartortitsisoqartariaqarpoq fabrikkiat eqqarsaatigalugu. Suliassalerujussuuvugut aamma Qasigiannguani. Tassa aatsaannguaq oqarpunga naatsunnguanik akisassasusi, angumeriniassagatsigit illoqarfiit tamaasa. Atassut ilissi Qasigiannguani suna sulissutigissavisiuk? Tassa qularineqassanngilaa tassami qinersigunik Qasigiarmiut. Qularissanngilaat Qasigiannguani bokollektivertaarnissaat Atassummi sulissutigissavarput. Inuit Ataqatigiit ilissi Qasigiannguani suut? Qasigiannguani inissialiorniarpugut. Ukioq manna misigisarput siorna unaavoq. Namminersornerullutik Oqartussat naalakkersuisooqatigiit inissianik 48-nik isateripput taartissaqartinnagillu. Aamma ullumi suli taartissaqartinnagit. Taamaattumik uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit tullinnguutagut tassaapput inissialiornerit Qasigiannguani ingerlanneqalissasut ukioq manna pilersaarusiorneqassapput. Takornariaqarneq uani annertuumik uani eqqartorparput tassa naatsunnguamik akisassagassi. Takornariaqarneq. Inissialiornerit taakku suliariniarpasi Qasigiannguani. Taava aamma taamaanna Demokraatit ilissi Qasigiannguani suli amerlasoorparujuit. Isumaqarpunga taamatut apeqqummi qaqitsineq uunga sangutinneqartariaqartoq kommuni tamaat eqqarsaatigisariaqarparput. Uani politikki ersarissoq pisariaqartipparput, sullissineq pitsaanerulissappat kiffartuussinermut politikki pisariaqartikkatsigu, inatsisit ataanni suligatta ileqqoreqqusaat pilersittariaqaratsigu. Tassa oqarpunga innuttaasunut sullissineq pitsaanerulersissagutsigu kiffartuussinermut politikkeqartariaqarpugut. Qeqertarsuaq tikilivipparput, Qeqertarsuarmi suna siullertut suliniutigissanerissi apereqqaassavassi Atassut. Ja, Qeqertarsuarmi isumaqarpunga pingaarutilerujorujussuusoq illut annanut kuuffeqarneq. Taanna isumaqarpunga aamma salliit ilaatillugu suliarisariaqartoq. Tassa taama naatsigisunngooq akisoq, qujanaq Atassut. Taava tullinnguuppoq Naleraq, ilissi Qeqertarsuarmi suna sulissutigissavisiuk? Aap, suleqatiginninniarutta illoqarfitta iluani iluarsisatsinnik uatsinnut ammalluta oqaloqatigiittariaqarparput tunngaviat pillugit eqqartorniarutta. Qeqertarsuarmi tigussaasummi suuteqarpisi? Qeqertarsuarmi suliassat taakkua pisimattugit soorlu eqqartorpaat ilaasa anartarfeqarfiit soorlu imaattornissaq. Aap. Taakkuukkua ataatsimoorluta nunaqqatigiilluta suliassarput. Siumut ilissimi Qeqertarsuarmi? Tassa Qeqertarsuaq takornariaqarfissuartut inisserusupparput aammalu aallaavittut takornariaqarnermi. Inuit Ataqatigiit. Taaneqanngitsut kisiisa taassuakka. Ilai taaneqareeramik, taaneqanngitsut kisiisa taassuakka. Ilisimatusarneq. Qeqertarsuarmi, tassa Qeqertarsuarmi suna, Qeqertarsuarmi uani illoqarfikkaanitsinni angakkussarfimmi nunarsuarmi ilisimatoorpassuit tikittarpaat, taanna aningaasartakkaarujussuuvoq aamma inuussutissarsiornermi pitsaasumik kinguneqartarluni, taamaattumik ilisimatusarfiunera suli annertusassavarput, taava taassuma saniatigut aalisarnermi tunitsivissanik periarfissat aamma pitsanngorsassuagut, aamma nunarsuaq taakani peqaqimmat kuannit assigiinngitsuliarineqarsinnaanerani aamma suliffeqarfiit eqqarsaatigivagut. Aap. Aamma naatsumik tassa akisarnissarsi uani qinnuigilaassavassi. Demokraatit ilissi, Qeqertarsuarmi suna takorloorpisi? Uagut isumaqarpugut namminersortuuneq pilerinarsartariaqaripput ukkallugulu aammalu takornariaqarneq. Kisianni anartarfeqarnermut tunngatillugu. Ukiut 30 anartarfinnut tunngatillugu kloakki utaqqivagut. Taamaattumik uanga isumaqarpunga anartarfiit nutaaliaanerusut atorlugit innuttaasut kommunillu avitaannik akileqatigiinnikkut anartarfilersuineq aallartittariaqaripput. Taava maanna Kangaatsiaq tikipparput. Atassumminngaanniit Kangaatsiamimi ilissi qanoq piorsaaniarpisi? Ja, isumaqarpunga Kangaatsiaq eqqarsaatigalugu inerisigassat aamma arlalissuupput Kangaatsiami. Isumaqarpunga piffissaq siulleq atorlugu aqqusinigissaaneq aamma ingerlasariaqartoq. Nangeqqillugu. Kangaatsiami Siumut ilissi isissagaluarussi siulliullugu suna suliarissavisiuk? Tassa Kangaatsiami tunisassiorfeqarnikkut annertusaasoqartariaqarpoq. Tunisassiorfinnguaq annertuujunngilaq. Taamaalilluta aamma Kangaatsiamut uagut pissarsititsivugut 750 tons qalerallit taakani suliarineqartussat pissarsiarigatsigit. Taamaattumik Kangaatsiaq tunisassiorfeqarnikkut inerisarneqarnissaa imeqarfiullu suli pitsanngorsaqqinneqarnissaa suliarissavarput. Taava tulliupput Naleraq, ilissi Kangaatsiami suna isissagaluarussi siullertut suliarissavisiuk? Aap. Isissagaluarutta suliassat sumiluunniit kommunimi isersimagutta tikinneqarfimmi suliassagut ilisimasariaqarpugut suunersut ornitassat iluarsisassat. Qujanaq Naleraq, taava tulliupput Inuit Ataqatigiit, naatsunnguamik aamma. Tassa Kangaatsiaq eqqaa nerisassivissuummat kalaaliminernik, taakkua aamma inerisataqarfiginissaat kissaatiginartorujuuvoq. Taava aammaana una eqqaarusukkunga, illoqarfiinnaat kisiisa pissannginnatsigit, aamma soorlu aalisarfigittut piniarfigittut ikerasaarsukkutut ittut. Nunaqarfiit, illoqarfiit kisimik ineriartortinneqassanngillat. Soorlu Ikerasaarsuummi nunaqarfiup ineriartorfissaatut tikkuarneqartartoq anagguffik. Anagguffik taanna nunaqarfiup nutaartassaatut suliarerusupparput siunissaq eqqarsaatigalugu aamma takornariaqarnikkut tunisassiornikkut nunaqarfinni annertusaasinnaasariaqaratta. Aappi, annertusaaniarpusi ilissi tassa Kangaatsiami pissutsinik. Taava Demokraatit, ilissi Kangaatsiami. Isumaqarpunga Kangaatsiaq eqqarsaatigalugu nerisassaqarneq eqqartoraanni aamma eqqaaveqarneq qiviartariaqartoq. Eqqaaviit qaqqarsuartut isikkoqangajattut tamakkua iliuuseqarfigisariaqarpagut. Maanna Aasiaat tikippagut. Siumut suna Aasianni siullertut suliniutiginiarpisiuk? Aasiaat ineriartorput. Ineriartorneq tassa taama naatsigisumik? Sinnera ineriartortariaqarpoq aamma. Ineriartorpugut maani annertoorujussuarmik. Taamaallaat suliffeqarfiit peqatiserisinnaavagut hotelimik annertuumik pilersitsisoqarnissaanut. Hotelli. Ja, maani. Takornariaqartitsineq eqqarsaatigalugu amigaateqarpugut annertoorujussuarmik. Atassut ilissi suna Aasianni siulleq sulissutiginiarpisiuk? Qularutigineqassanngilaq Atassummi taasigussi. Atassummi suliniutigissavarput siullertut. Meeqqat innarluutillit inuuniarnermikkut ajornartorsiortut. Taakkua ornitassaanik atuarfigisinnaasaannik aammalu qimannagut ajorsinnaasaanik tassa heldagsskolemi taallugu. Taanna pimoorullugu sulissutigissavarput. Atassut qujanaq. Demokraatit. Uanga isumaqarpunga suliniutit ilaattut pingaartutut taasariaqartut Aasianni pinaveersaartitsineq sammisassaqartitsinerlu annertuumik ukkanneqartariaqarpoq. Aasianni suna siullertut suliarissavisiuk Inuit Ataqatigiit? Siunissaq ungasissuteq eqqarsartaratta aamma uani taajorneqareertut ilaat taageriarlugit talittarfissuaq. Nunatta akunniffiulernissaa nunanut sanilitsinnut, sullualu ammarpat, nunat kangiamiut uanngaanniillu niuernikkut aqqutigilersinnaavaat, tupilammi talittarfissuaq akunnittarfik assartukkanut. Tassa siunissaq ungasinnerusoq taanna eqqarsaatigisarput. Tassa aamma talittarfik, taanna ilissi siullertut sulissutiginiarparsi. Naleraq ilissi Aasianni suna sulissutigissavisiuk? Aap, Naleqqami isissagaluarutta suliassagut amerlaqaat. Ilumoorlutik imannak oqassuugut, inuit aqqutaat illoqarfitta iluani iluarsisassat tummeqqat qullilersorneranngitsut suuppat, tassa innuttaasunut tamakkua isumannaatsumik illoqarfipput imaattorniarutsigu qaqittariaqarparput. Niuatas aqqutissaq suuppat sunaluunniit qullilersorneqarnissaa inuit aqqutaat. Qullilersorneqarnissaa ilissi siulliullugu. Aap, sulissutigissavarsi. Tassa siuttarialu pingaarnerpaaq. Qujanaq, tassa taamaalilluta illoqarfikkaarereeratta taava pissangatigineqartut ilaat naggasiutigeriartigu. Siumut ilissi kina borgmesterissatut piukkuppisiuk? Ja, tassa piareersimavugut Siumumi siuttunngussagutta borgmestereqartitsinissatsinnut piareersimalluinnarpugut. Kina? Qinigaanerpaaq akornatsinni borgmesterinngorumaarpoq. Ane Hansen, maani. Ane Hansen, maani borgmesterinngoqqissavit? Piareersimavunga. Demokraatit, kina borgmesterissatut piukkuppisiuk? Uanga borgmesterinngornissannut piareersimavunga. Naleqqakkut ilissi kina borgmesterinngortikkusuppisiuk? Aap, Naleqqami taamatut inissiisoqassagaluarpat, aap, innuttaasut toqqaannga amerlanerpaatut siulliusariaqarpoq. Naggataatigut Atassutikkut ilissi kina borgmesterissatut takorusunnerpaavisiuk? Tassa qularutiginngilara tamatta saperata. Naalakkersuisuunikuuvunga, aamma første viceborgmesteritut issianikuuvunga. Toqqarneqarumalu ilanni aamma sapiutinngilanga borgmesterinngornissannut. Uani tassa qineqqusaartut qujaffigaassi uani peqatigisinnaagatsigut. Taamaalilluta Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsimut qineqqusaartut apeqqarissaarfigineqarneri naammassinialerparput. Partiit sassartitaat qujanaq tassa peqataasinnaagassi. Isiginnaartunut tusarnaartunullu oqaatigisinnaavara qineqqusaartitsinerput nangillugu Avannaata Kommuniani qinersisartut apeqqutaat qitiutillugit marlunngorpat marsip 16-iani unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqa aallakaatitsissagatta. Tassanittaaq peqataalluarisi tamassilu ajunnginniarisi.